Mon doigt allégé d'abord, puis timide et tremblant, m'écrivait sur du papier blanc. Le beau matin, ce fut sur la teinte discrète d'une enveloppe violette, et dissertant sur l'âme et l'amour du bon Dieu, tu scellais un fin papier bleu. Le soir, tu m'adressais à bien ravissantes choses, t'en souviens-t-il, sur du papier rose. Le lendemain, ton cœur jaloux avait souffert, et je reçus du papier vert. Puis toi, qu'on dit si douce, et que l'on voit si bonne, tu me lançais un papier jaune. Et voilà aujourd'hui, pour me mystifier, tu prends du papier d'écolier. Ah, pour quand ces couleurs, j'ose ou veuille comprendre, c'est trop méchant ou c'est trop tendre. Craignez qu'on vous ait flatté, depuis qu'on nous parle de vous, par cette crainte arrêtée, vous n'osez plus venir à nous. Esprit naïf, âme prudente, il est vrai jadis, l'amitié n'avait que parole indulgente, même on en croyait la moitié. Maintenant c'est tout autre chose, l'espèce humaine a progressé, mais dans cette métamorphose, le bon vouloir s'est éclipsé. Et qu'amitié l'on nomme encore, n'a pour vous que très peu de miel. Les charmes dont on vous décore ne sont pas tous venus du ciel. Il faut croire ce qu'on publie, que vos attraits de votre cœur, un long dépit vous a maigri, et vous rendre pâle à faire peur. Vous ne pouvez, quoique baronne, distinguer la prose des vers. Vous avez la main peu mignonne, le nez et l'esprit de travers, le vais-je fantasque bourru, vous ne savez répondre aux gens, soit au salon, soit dans la rue, que par des mots désobligeants. Chez vous, le regard est perplexe, et la démarche ricochet, comme un accent trop circonflexe, votre taille fait le crochet. Afin vous êtes si charmant, que votre pauvre ange gardien, du matin au soir se tourmente, sans que le diable y perde rien. Après une telle peinture, pouvez-vous encore résister? Ah, tout cela n'est qu'imposture, je m'époumane à protester. En prolonger votre absence, comprenez-le bien, ce serait faire croire à la ressemblance de ce qu'elle a mieux portrait. Venez donc, quand la nuit replie, ses voiles vers le sombre bord, le rossignol dit c'est la vie, les hiboux disent c'est la mort. L'aube s'avance radieuse, les hiboux n'osent plus crier. On entend que la voix joyeuse de l'alouette et du ramier. Tout n'est pour vous qu'amusement, dans votre folle indifférence. Vous vous jouez d'un sentiment, comme un enfant du cerf-volant qui le lance. Tout n'est pour vous qu'amusement. L'or dans vos mains n'est qu'un hochet. La vertu même est passe-temps. Ce qu'on en dit, ce qu'un en pense. Vous occupez quelques instants d'une inquiète et frivole existence. La vertu même est passe-temps. Tout n'est pour vous qu'amusement, qui risque de ne point l'être. Et quand chacun saura comment, le bien qu'en vous, madame, on voit paraître, n'est que trompeur amusement. Crépuscule est dangereux. Qu'en pensez-vous? Moi, rien, j'écoute. Un jour, nous étions là tous deux. Vous l'avez oublié sans doute. Le sourire épanouissait. Votre lèvre et votre prunelle. À propos de quoi? Qui le sait? On rit de tout quand on est belle. Mais à mesure que le jour baissait, quelques reflets bleuâtres dans l'ombre annonçaient le retour. Et nous nous sentions moins folâtres. Un moment vint où l'on cessa. Moi de parler, vous de répondre. Votre sourire s'éclipsa. Tout commençait à se confondre. Voyant grandir votre embarras, je me levais sans rien vous dire. Où sonate? On ne vint pas. Point de valet pour me conduire. Escalier était ténébreux. Je partis longeant la muraille. Le crépuscule est dangereux. Qu'en dites-vous? Moi, rien, je raille. Le crépuscule est dangereux. Si n'ayant pas la tête forte, on a le cœur trop langoureux. Et quand t'es sage, qu'importe. Spectacle ravissant, ô nature immortelle. L'horizon rouge, encore du soleil qui nous fuit. Pas blanchir au couchant, c'est l'heure solennelle qui précède la nuit. Entrez dans le hameau, pâtre troupeau bergère. Moissonneur fatigué par les travaux du jour. Vous, enfants vagabonds, ne tardez plus, vos mères attendent le retour. C'est le repas du soir, c'est l'heure où l'on se couche. Que vous faut-il de plus? Dormiez en paix, en ces splendeurs que j'aime. Il n'est rien qui vous touche, vous ne rêvez jamais. Que vous fait cette nuit, ce calme, ce silence. La lune blanche règne et sans attrait pour vous. Qu'importe le flot murmurant en cadence, que l'air soit pur et doux. La pluie et la chaleur fécondent la nature. C'est l'été, dites-vous, et nos fruits vont mûrir. Rien qu'à voir le soleil dessécher la verdure. Je dis, il faut mourir. Où vais-je? Qu'ai-je fait? Laissez-moi solitaire, m'égarer dans vos bois, quand le hameau s'endort. Que ne puis-je à mon tour recevoir mon salaire et rentrer dans le port? Entrer sur le seuil des enfants, une femme, partager avec eux et le lait et le miel. Puis m'endormir joyeux et le calme dans l'âme. Rendre grâce au ciel. Votre tâche est finie et la mienne commence. Me verrai-je bientôt accourir à ma voix? Ô muse, ainsi que moi, tu cherches le silence. La nuit au fond des bois, quelque chose là-bas se glisse comme une ombre. Serait-ce elle? Non, non, la muse ne vient pas. C'est un enfant. Il veut que dans la forêt sombre, quelqu'un guide ses pas. Pas chercher au loin pour sa mère souffrante. L'habile médecin qui saura la guérir. Tu pleures, pauvre enfant, et ta marche est trop lente. Reste, je vais courir. Muse, j'ai vu la mère et l'enfant auprès d'elle. Et le bon médecin leur donne un peu d'or. Et j'ai dit, il est vrai que la muse soit belle. Il est plus doux encore. Il est plus beau d'agir, de changer la souffrance en doux rayon d'espoir sur un visage humain. De secourir la femme et de guider l'enfance. Et toi, muse, à demain. Spectacle ravissant, ô nature immortelle. L'horizon rouge encore du soleil qui nous fuit. Pas blanchir au couchant, c'est l'heure solennelle qui précède la nuit. Entrez dans le hameau, pâtre, troupeau, bergère. Moissonneur fatigué par les travaux du jour. Votre enfant vagabond, ne tardez plus, vos mères attendent le retour. On peut, en riant, piquer quelque peu. Et s'en accuser, c'est point nécessaire. Mais il ne faut pas prolonger ce jeu. Tout jeu prolongé devient une affaire. Quand le papillon traverse un jardin, mutinant les fleurs des plantes qu'il frôle, il le fait au vent de son vol badin. En passant frémir, pencher leur corolle. Se pose à tout si légèrement. Le parfum
parfum qu'il vole et si peu de choses. Que par lui troublé à peine un moment, rayonnant, toujours le lys et la rose. Et quand pour sucer le plus doux nectar, l'abeille se plonge au fond d'un calice. Lentement s'étale, les plantes sont d'or. On doit craindre hélas que la fleur périsse. Donc si vous étiez abeille, on pourrait peut-être, entre nous, vous gronder madame, mais vous avez pas, l'affirmerait. De l'insecte ailé, la poignante flamme, comme effleurant tout et ne blessant rien, se joue au soleil une libellule, olâtre et rieur dans un entretien. Sans penser à mal, votre esprit circule. Et voilà pourtant que sur quelques mots, vos yeux ont pleuré, votre cœur s'alarme. Ah, pour vos erreurs, gardez les sanglots. Vos fautes n'ont rien qui vaille une larme. Pas courir si tu veux, l'un et l'autre hémisphère. Tu ne trouveras rien qui ne soit vanité, rien qui ne soit sujet à l'instabilité. Rien dont ton âme enfin se doive satisfaire. Vois-tu pas du mondain la sensible misère, avare avec son or, est en captivité. L'envieux gémit sous sa prospérité, et les plus doux plaisirs à la fin deviennent amers. Tu cherches donc d'un œil vainement curieux, le suprême bonheur sous la voûte des cieux. En vain ton cœur aveugle et si bas s'enracine. Mortel, écoute-moi, viens apprendre en ce lieu, que pour remplir une âme immortelle et divine, aucun bien ne suffit, qu'il soit moindre que Dieu, soit moindre que Dieu, soit moindre que Dieu, soit moindre que Dieu.